Mohlomphehi mohlophise moholo ka nnete setsiketse ke sa ke di bona tje ka Mohlomphehi mohlophise moholo ka jeno o kgutlile ntate ka ba o di bona jwang Dumelang Basotho ba heso hohle dumelang bomme le bontate. Le hoja Basotho ba ne ba thabetse phomolo ya Paseka, ho ba bang ebile matsatsi a thabo le menyaka ha ba kopana le bao ba ba qetetseng hae. Ho ba bang ebile nako ya dillo le ditshebedisano tsa meno tse tswalwang ke ho hlahelwa ditlankaneng tsa Afrika Borwa ha ba neng ba tsa hae, ba bang ba sitwa ho fihla metseng ya bona ka lebaka la dinoka tse jang ditlhokwa le bophelo ba maroho. Taba eo ya ba hopotsa le ho ba lemosa ditshepiso tsa lefela tsa babusi ba bona. Ho ba bang ho hlahile mafu a fapakaneng, a mang e le a neng a ka qojwa ka ho ipaballa motho le motho a itswile le ha hae kapa habo, a mang ka ho qoba makoloi mokganni a ipapisitse le melao ya tsela, a mang ebile a bokwetsa le bokgopo. Motlotlehi wa Lesotho, Tonakgolo ya Lesotho le Basotho ba bangata ba hlahetswe ke koduwa ya ho shwelwa ke mopapa, hlooho ya kereke e ba e kenang, e leng kereke ya Roma e Katoliki. Phephi Basotho ba heso. Beke ena e tla ba ya pele mmusi e moholo wa Afrika Borwa a etela Lesotho ka seboka sa bohlokwahadi sa kopano ya hae le mmusi wa Lesotho ho tla shebisana ditaba tse amang ditjhaba tse tlasa puso ya bona tsa letsatsi le letsatsi. E se e ka ba ka fihlela tharollo ya mathata a kenyeletsang ditshotlo tse etsetswang Basotho le Lesotho ka Afrika. Lesotho hanke ke ipitse hape ntate. ntate. E se e ka ba ka fihlela tharollo ya mathata a kenyeletsang ditshotlo tse etsetswang Basotho ba Lesotho ka Afrika Borwa tse fetang tsa pusong e kgopo ya maburu ya apartheid. E se e ka ba ka hopotsana hore karolo e kgolo ya Afrika Borwa ke mobu wa Basotho ba Lesotho o neng o ikgapelwe ka thutswana ya mmowana ke maburu le manyesemane dilemong tsa kgale. E se e ka ba ka hopotsana hore lekgotla la matjhaba a kopaneng le se le kile la ahlola hore Basotho ba kgutlisetswe mobu oo wa bona, empa ho fihlela jwale Afrika Borwa e ntse e itshebedisetsa ona ka boswele le ka bokakalope. E se e ka ba ka hopotsana hore Basotho ba kile ba iketsa sehlabelo sa ho boloka le ho sireletsa baphaphathehi ba dipolotiki ba Afrika Borwa ba neng ba paledile bokgopo ba puso ya apartheid, ba ba kenya dikolong le bana ba bona ba arolelana bohobe le diaparo le bona. E se e ka ba ka hopotsana hore sesole sa Lesotho sesole sa Afrika Borwa se ne se putile le maseru, sa fihla sa rinya Basotho ba 12, sa senya le thepa ya bona, ba tsekiswa ho boloka baphaphathehi ba Afrika Borwa ba neng ba phela malapeng a bona kapa a bo bona kapa a baahisane ba bona.
ntse e ka ba ka ho potsana hore mohlotlehi Moshweshwe wa bobedi o ne a nkele tlhaselo eno ya bommadimabe Lekgotleng la Tshireletso ya Matjhaba a Kopaneng, le hore lekgotla leno le ne le ahlolele Lesotho le Basotho, empa ho fihlela jwale Afrika Borwa e ntse e eso phethahatse kahlolo eno, mme Lesotho le mometse ka kwano. Lena ke lentswe la ya fuwantshelleng le re lekisang tsela ya morena. Long life mmuso wa Lesotho, long live, shalom alaikum. Alaikum shalom dade. Morena wa Labile haholo hlomphe moholo. Labile haholo dade Mosotho motle ke mohlophisi e moholo setsiketsing sa ke di bona tjena ka mohlophisi e moholo dintlha tsa hae tse kgolohadi ke tseo he Mosotho motle tse amanang le ho timela ha mopapa. Ntlha hae e kgolohadi ke amang matsatsi a Paseka Mosotho motle ba bang ba ile ba natefelwa ba bang ba siama. Ntlha engwe hape wa buang ka yona ke a mmoka o moholohadi dipakeng tsa Lesotho le Afrika Borwa o di bona jwalo yena jwale o qoqa hape ka ditaba tsena tsa Dr. Tshepo Dipholo lata morao kwana kahlolong ya Lekgotla la Matjhaba a Kopaneng UN. Ke di bona tjena ka mohlophisi moholo ke setsiketsi seo re se nehang mokokotlo re a feta he Mosotho